Diretso, mga kanima, di maadaan mag-aaral mong trabigan ka. Nakubukan na nga na trabaho ini. Diretso. Ang kagat pisti ka, kaliwa, kanging kakanan, gito. Tagalog lang kanya. Nuhaw makini. Karno na magkatragi, magkawariban, mga bas pa ini. Lagbukang ko, anes, lagot yan. Karasa. At ipapasuhi pa naman. Diretso. Mga animal ron manini nga. Tikain ka na naman dito. Napiristihon, di adan magdami piristihon ini. Nagbagpadan niya aram ini. Diretso nga ka-animalan kamo. Pamamayakan ko nga ani kamo at nahubuan lugot i-trabaho. Waray na ada ini. Kuhaw na damaking animal ini. Nadi ka mga laglak po ka kung kaanag mong gintagong serbesa. Halaan na kamo ha. Nung nahuwa. Okay na ini. Ada natin kadamo na niya mga sarong nga perstehon. Diretso ka mo. Ayaw ka mga pupo. Doon nga mga pinagmakuring uman ini nga. Hindi nga ba sarong. Diretso niya ba? Barban niya kang kung ikaw nga animal kang ginada ka nasabot. Diretso ka mo. Diretso ha. Anak binobot daw na nga ani nga first pupula dong ko ikaw nga ani nga bubunggo mo pag nga diretso nga ta perpakyana sisikaran ko nga ani ikaw first ka di kubog na lurong ka. Iba